Vamos a debatir con qué iniciamos. Vamos a iniciar con Azuquita. Azuquita, el alcalde de su segundo año, ¿verdad? Tiene que dar, todos los alcaldes tienen que dar una rendición de cuentas. Una rendición de cuentas. El mundo me está mirando. Esto es en serio. La tertulia de los miembros. Julio Rojas, Robert Reyes y Leonardo Heredia. Desde aquí, en diferentes lugares vamos a transmitir. Dígame, Azuquita, introduciendo este nuevo concepto comunicacional. Hágame un breve resumen de su intervención. Podemos interrumpir, porque esto es vivo. Hacer una reflexión como es sobre cómo se califica, bueno, de izquierda, o de lado, la gestión en el segundo mandato del ingeniero Prudente. Buenas tardes, mi nombre es Leonardo Heredia, cariñosamente Azuquita. Julio, la pregunta que tú me hiciste con respecto al alcalde con su segundo periodo, yo creo que en alguna parte ha tenido altas y bajas. Sí, pero a mi entender yo siento como que en su primer año de gestión hubo un ambiente más caluroso con el pueblo. Sin embargo, ahora se han descuidado un poco más con respecto a la basura, entre otras problemáticas, que esperemos que mejore en su tercer año. A mi entender, yo creo que tiene que mejorar porque la población está en espera de eso. ¿Verdad, Julio Rojas? Bueno, claro, debe mejorar la situación. Hemos visto que algunos líderes están exigiendo que en algunos sectores se ve más. Pero recuerden que es una gestión opositora, pero que entendiendo que el presidente Luis Abinader no está balanceándose por ningún lado, sino dándole la participación a todos los alcaldes por igual manera. Ahora, que ellos le sugirieron a los alcaldes que esas ayudas que del gobierno la manejen con pulcritud, con honestidad. ¿Y qué cariño le ha cogido el gobierno de Luis Abinader al alcalde? Bueno, parece que el alcalde, cuando le llegan el asfalto y las cosas, como que no se deja narigonear de ningún río. Porque mi amigo y mi hermano Neno, que soy amigo del gobierno, le dio mucho, pero algunos personeros de él quisieron relajarme. Y yo siempre me ponía. Y usted lo sabe, Robert Reyes. Le dije, Neno, lo van a engañar. Todavía faltando 6 horas para la elección. Y digo, bueno, usted está bien posicionado, pero no se deje engañar. Tenga cuenta, aquí no te le ponen los recursos en la mano. Y mira, Dios me escuchó. Yo no quería que pasara eso, porque Neno es un pan con mantequilla. Usted cada rato peleaba con nosotros. Pero ahora usted está muy arrepentido. Y yo entiendo que usted fue una persona que se bajó en todas las redes sociales, enfrentando, tuvo problemas con mucha gente para llevar al ingeniero Prudente, que le vende la luz para usted. ¿Usted estaría en disposición de volver al ayuntamiento? No, esa parte no. Y entre los alcaldes de la provincia, está mejor mejorado, incluyendo los alcaldes de los distritos que se lo pagan. Una sección, una percepción, un comentario particular sobre un alcalde en específico. ¿Cuál está mejor mejorado? Mejor posicionado y mejor aceptado por la comunidad. Yo soy de lo que digo. Nuestro señor presidente le ha dado la facilidad a los alcaldes. Porque sabe que tenemos también alcaldes de los distritos. 4892. Que yo te pueda el foco ahí con otro nombre. El camarógrafo parece que la ropa se Sígale, sígale. Bueno, le decía que él está ahí. Llega el Paulino que dice que lo está mirando y Emery Gutiérrez. es mi comadre, un beso para ti, la mejor reidora de la historia. No, doña Emery, por allá nos vemos pronto, no nos hagan por allá por la victoria. Préstame la cámara a mí, porque parece que no Ponle la cámara, están ponle, enfocando. Él se
esposa de un compadre mío, Julio Vázquez. Vamos ahora con Robert Reyes. Robert, su opinión, venga a la cámara. Su percepción en este año, en este segundo mandato de Reyes. Mi percepción es que el alcalde ha sido ayudado, ha sido bien tratado. Parte del éxito. Muy benevolente. No soy por la gestión del Ayuntamiento Municipal de Yabana, sino con todos los alcaldes. Eso ha venido dando resultados positivos a favor de la comunidad. Aquí podemos ver son la creación de un mercado cultural, la producción de asfalto, que era parte de la región que nos ha ido municipal. Apoyo. Pero también tiene la creación más bien Valórame Robert Reyes, porque tú eres un hombre muy sagaz. Y yo no me gusta ligarme con gente que sea tan fanática. Usted, como yo digo, que el pan, al vino, al beso celeste, y a la ropa asesina. Valórame usted, ¿cuál es para usted? Es el mejor funcionario del gobierno que tiene Luis Abinader en la provincia de Bogotá. electo o Mejor funcionario, la mejor función del gobierno. electo. Sí. Bueno, hasta ahora se ha desempeñado como un mejor gestor a nivel de lo que son las buenas resoluciones, como una negociación, que tiene una mata de Pero esa mata todavía se secó. Robert, yo andaba con un yeso puesto. Y mi amigo y mi hermano Pedro Pineo. Si tengo que apoyarlo, lo apoyo de nuevo. Pero él ha tirado la balanza para el que no hizo nada por él, a ese que está llevando. Compruébelo, sale a su primo. Robert, yo diría, Y él, mi amigo y mi hermano, si tengo que votar por el voto, Julio. Pero no, no estoy conforme. yo tengo que decir que a través de tiempo, Pedro Pineo tendría que proponerse un equipito para que visite cada zona de aquí, que no se ve la participación de Que no se destaca, no se destaca en la comunidad. Mírame, la comunidad está pidiendo que en eso estamos de acuerdo. Dice Tiffany Martínez que no me opongo a lo de Romo, pero lo de Romo es lo mejor. Y el desempeño legislativo que espera la provincia y el país. Decía mi abuelo hermoso, la cámara por acá, que el amigo que te dice quítese la lagaña de frente es tu amigo, y no el que te dice, mira, Robert Reyes, carga la lagaña por atrás. No, yo le digo una cosa de frente. A mi amigo y mi hermano Pedro Pineo, uno de los mejores políticos que hay en la provincia, pero lamentablemente hay un pequeño circo. Nosotros que nos bajamos haciendo en vivo, haciendo esto enfrentando, que hasta su quinta que está aquí en este conversatorio entre tres, así que se llama. Que nadie vaya a copiar porque no es sorpresa. Ya esto está registrado. Conversatorio entre tres. Robert Reyes, Leonardo Heredia y Julio Roa, 3 generaciones. Yo decía, Robert, que hay comunicadores que no me he visto. Yo no envidio lo de nadie, ni tampoco me pongo celoso con lo de nadie. Pero creo y entiendo que mi amigo y mi hermano Pedro Pineo, que sabe que yo tengo todos los videos por ahí guardados, mojándonos con todo, en toda la caravana. Yo no me quedaba. Quedan 2 años. ¿De qué 2 años? Pero que ya hay gente que está gorda. Hay gente que está gorda que mejor le sacaban la lengua a Pedro. Comunicadores que le sacaban la lengua a Pedro. Oye, te estoy diciendo hoy. Con pruebas. Con pruebas. sígame. Ahora vamos a ver la gente que está ahí en sintonía. Conrado Reynoso. Saludos a Julio Roa, Robert Reyes, dice ahí. Johnny Jiménez, ¿dónde nos vemos? El mejor dúo, Robert Reyes y Julio Roa. Estamos por aquí, Johnny Jiménez, ya bajaste el chico. Juan Raúl Burgos, el mejor comunitario que hay en la Victoria, allá en Los Revividos. Juan Raúl Burgos. 350 gente. Gabriel Alejandro
quiénes son. Ustedes saben quiénes son. 350 Eso no gente hablo tenemos con nombre. conectado viendo tu Ustedes video. saben quiénes son. Y usted no ve la publicación y todo, y los compadres y las cosas. Yo no fui a la cena que hizo Pedro, con todo su respeto que él se merece. Yo no fui porque yo no me relajo. No, yo no me he enseñado, es mi amigo. Y es mi senador. Y es mi senador. Y es mi senador por el Robert, no me enseñado. Es un trabajo. Por eso que usted lo viene maltratando, los políticos. Es un trabajo. Por eso que lo viene maltratando a él. Vamos a llegar. Sacó la Esto imagen. es que no te quite tiene que se vaya. Esto es Mira, hay 450 gente. Dime tú con el tema del ayuntamiento. ¿Tú crees que voy a tratarte a ti así? Yo lo que quería hacer un servidor del ayuntamiento, oye, quería ser un colaborador. Y tú te fajaste mucho. Y tú estás confuso. Es lo mismo que estoy yo. Es lo mismo que estoy yo dejando la pobre Tiffany Martínez cogiendo frío ahí en la Juan solita por Una ahí. mujer que dejaba el arroz puesto y venía corriendo para la calle. Oye, yo estoy loco. Esto es así, mi hermano Pedro, lo quiero mucho, lo adoro mucho. Y si tengo que trabajar con usted, vuelvo y trabajo. Pero no me siento conforme. Y usted es un súper senador. Y usted es un mejor político que tiene la provincia de Monteplata. Pero se ha dejado pegar en el sí. Tiene que dejar un legado. Que ella Aquí pasaba. dice Johnny Jiménez, para la barca, que ver una leyenda hacienda. Ven por aquí, Johnny, súmete. Mira, lo están esperando aquí. Súmete En el aquí. picapollo de Miguelina que venga, lo estamos esperando. No, Johnny no está buscando conmigo. No, pero que estamos para debatir, que venga. Oye, Sí, va a ser en diferentes lugares que vamos a estar transmitiendo. Hoy estamos en el muro. Aquí está conectado la bazooka de las redes. Tiffany Martínez, saludos a todos. Entre tres, todo bien. No de su ubicación que viene y le damos hierro a su suquita. Vaya y le damos hierro a su suquita. Vaya y le damos hierro. A su suquita, háblate del camión, juégatelo. esos camiones están por ahí. No lo va a coger bien. Esto tiene tres, aquí nadie está para nadie. Discriminan atrás de un camión que se perdió ahí en el ayuntamiento. ¿Cómo que se perdió? La Policía Nacional y que están atrás de un camión que se perdió ahora hace 2 semanas. Esas son acusaciones graves. Pero estamos entre tres. En vivo en el aire, viva Robert. Los regidores estábamos allá en el ayuntamiento y también tuvimos el puesto. Los regidores. Y tú el viernes puedes hacer un turno en la revolución. Ahí le ganamos. Vamos a ir para la revolución del pueblo. Está 5 amigos míos que vamos allá. 5 amigos míos que invitamos para la revolución del pueblo. No van a ver lo que ha pasado en el ayuntamiento. Claro. Si va a haber una venta, tiene que haber una licitación, tiene que haber un descargo de bienes Ah, nacionales. eso te iba a Hubo el decir. viernes, Un descargo de bienes nacionales que esto no, oye, no han presentado nada. no hay No hay nada. No hay una excusa. Yo fui allá. No hay una No notificación. hay notificación ni nada. Oye, no hay. El pueblo tiene que saber dónde va a destinar los fondos. Vamos a hablar con Robert Reyes, que tiene Los regidores, una gran escúchame, experiencia municipal. déjame decirte algo, los regidores, oye, son culpables como el síndico, que permiten tantas cosas ahí en ese ayuntamiento. Aquí han visto 2 solo regidores que se han preocupado por los bienes de aquí del pueblo. Que se llamó una señora que falleció, Mi amiga Miguelina Vázquez. Miguelita Miquilo, Mi tío Vázquez. y el señor Reinaldo Martínez. Son los dos que enfrentaban a un Rey, síndico de aquí de Massachusetts. sí, Rey. Debe devolver Rey. Claro, mi hermano. Como el Claro, cabo. mi hermano. Como quiera, tiene que volver a él. ¿Qué dice Robert ahora? ¿En qué dirección enfrentaban? Para que defendieran los bienes del pueblo o para oponerse al crecimiento y al desarrollo. No, para que defender los bienes de este pueblo. Es para defender los bienes. Porque están ahí. Están ahí, los centros están ahí. Dígame 3 obras que haya hecho Rudel en este año para poder llevar en la revolución. Bueno, ellos hicieron el parquecito que está ahí al lado de Guayés, que no ha tenido éxito. No ha tenido éxito porque la gente no lo ha cogido. Una obra que se entregó. Se le entregó, pero ¿quién participa? ¿Quién va a ir a llevar niños? A llevar de niños. los funerarios. Terminación, no, por eso fue por el presidente del Sí, pero quedó un 50% y la No, terminó. ellos tienen que tener, oye, una obra que sea como, oye,
Estado, Dios tendría que 34 millones, óyeme. Tiene que ser un mega mercado que tiene que ser aquí. ¿Y qué pasa? Y yo creo que tú pasas. Cuello hizo de la 17 con 10 millones. Ah, mi hermano. Con 10 millones hizo Cuello de la 17, de 2 niveles. Arriba estaban los botánicos, que venden cosas y artesanía. Y abajo estaban los mercaderes y los de mercancía comestible. ¿Por qué aquí no va a estar ese mercado de 18 no sé? Yo no sé un video por ahí que eso está no, 18 ahí, tú lo viste. Ven, ya me decís, lo primero, óyeme, que el gobierno le entrega los fondos al síndico. Esa gente no ha creado ni siquiera una maqueta para saber qué ingeniero está haciendo el mercado de aquí de Yamasá. Que es obligatorio poner una maqueta, a ver qué ingeniero, óyeme, ¿a quién va a dinero? Claro, ¿a quién va a dinero? Claro, si fue a la licitación, y esa gente no inventa, óyeme, esa gente no está, óyeme, ahí eso es algo. Que los obreros sean de aquí del pueblo. Dígame, Robert Reyes, vamos ahí, présteme eso, vamos a hablar con Robert Reyes ahora, présteme aquello para que el camarógrafo salió para el baño. La obra está asustado en ejecución y como decía Leonardo Heredia, fue una obra que agradecer. Sí, yo Primero agradecerle a la gestión anterior que dio una entrevista al Hablamos César ahora, César, y al caso que dio, hoy hay que dar los créditos a la gestión anterior que se dignó en procurar adquirir los terrenos para el levantamiento de esa importante obra que demanda Yamasá. Entonces la gestión anterior dispuso la gestión, la diligencia necesaria para que hoy disfrutáramos con el terreno. El gobierno lo hizo el terreno. Pero lo más importante lo puso Luis, puso el dinero y puso el terreno. No, fue menos. y la gente pasaba menos. Correcto. Esa facilidad de que se puede. ¿Dónde estaban los cuellos? ¿Dónde estuvo los cuellos de Limo que no comenzó el mercado? No, yo tengo otra cosa. Yo tengo otra cosa. El interés de algunos regidores en querer hacerle daño a Limo para que Limo, así como con el camión no lo compraron, teniendo el dinero ahí. También, oye, me ganando el dinero, oye. La gestión pasada de la plena, 916 millones comprados, oye. Con la gestión pasada, oye. Sí es mentira, de mierda mejor. La gestión pasada de la plena, 16 millones de pesos nuevos de paquete 2025. Y con ese dinero los caminos están impresentables porque no hace la obra que tiene que hacer el pueblo. Y es ¿Qué es verdad lo que está pasando? dentro del marco de cooperación que se llama cooperación interinstitucional, yo entiendo que cualquier síndico le puede facilitar el greda a otro ayuntamiento si está dentro de la La mancomunidad, sí, la mancomunidad. sí. ¿Qué usted dice de eso, Robert Reyes? Pero antes de Robert Reyes dice aquí, cojan el parquecito para criar gallinas, dice el tipo. Darío de la Cruz, teoría. Francisco de la Cruz, que dice que me va a lanzar un proyecto de alcalde. Juan Francisco de la Cruz. William de la Cruz está en sintonía, está caliente, la baña no. Este programa tiene 3. ¿Usted cree que nos debemos ir a uno de los canales aquí de la provincia? Y que para qué la gallina. ¿Usted no tiene gallina? Ay, le voy a decir a tu papá que me preste más de gallina. Así queda, porque yo no la llevo de todo. ¿Qué te dice, Robert?
Dijo uno que le llaman que el presidente ni apretado se va en los tiempos de aprieta. Dame 1,5. Stay. Tienen que pensar el tema en NAPA. En NAPA tiene área para Esto es público, el público puede hablar aquí. tienen que meter el tema. Venga. Bueno, aquí llega un ciudadano. Aquí llega un ciudadano a cabina. Diga, Robert. Está en vivo la vaina, ¿verdad? Tienen que meterse ustedes, aquí los periodistas de INAPA, que están abusando del pollo Yamasá. Yamasá no tiene agua en ningún barrio. Pero tú sabes que está lloviendo, No, maestro. Esa apagó ya. No hay agua antes del agua. No hay agua. Están bregando. Robert, ¿quién por lo menos derecho a cruzarse? Están abusando, INAPA. ¿Cómo está la Ramfi, póngase en línea, Ramfi. Está abusando. Atención, Robert. Mira. Que Wellington anota en sintonía. No, vamos, señores. Mira, Dice Johnny Jiménez, voy con Mario Martínez para hacer la paz. Mario Martínez no tiene cabida moral. Ese va a ganar en el 60. En el 60, ¿qué tú dices? Mario, ya está Mario para molesto. Que se cuida del servicio de inteligencia de Robert Reyes, el 24. ¿Cuánto son todos 50 ya? ¿Tú crees que ibas a decir? Mario pensando que vuelve al tío San Fernando, después el Pero pasa por lo de ¿Qué te doy 50 ya? ¿Tú creías que iba a bajar el tigre loco por ahí? Es verdad, ya Sí, para que no pongan ahí. Dándole valor a los nietos. Tienes que darlo, no va a dar. Pero déjenme decirle el nombre de quienes llegan a este asunto. Este programa llega a nombre de Compra y Venta de Hierro Leonardo Heredia, que no se mete su quita. Gobernación de la provincia de Santo Domingo, lo que es Santana Leiva, más cerca de la gente. Ayuntamiento de La Victoria, Miguel Savicino. Ayuntamiento de Peralillo, vamos a esto. Y esa viñota tiene una plaza ahí, y puse la boca. No, ese es el parador fotográfico, hablamos de eso. Ayuntamiento de Peralillo, Ayuntamiento de Yamasá. Mira, menor. Aquí tenemos a Robin Villano, ¿qué dice Tíboli? Ya no estamos grabando. Tíboli, comunícate con Robin Villano. Todo el que quiera venir aquí en esta tertulia, todos los miércoles de 4 a 6 de la tarde. Esto hoy también funciona así, el camarógrafo ya lo tenemos contratado. De diferentes lugares, si Azuquita nos ha mandado por la capital, o recogen el ¿qué tú dices de eso? Te va a decir que yo ya no me voy a ir, a mí. Que no me va a llevar camino de que camino por ese camino los brasileños, yo no camino 2 meses. Dime que la comida está produciendo. Claro, yo sabía que ese arroz está muy caro. Johnny, por cuál de la vida que tú estás, dice Rodríguez. Dígalo, esto es 3-3, ¿tiene miedo? No, pero dígalo. Yo diría un gran comunicador, hermano. Sí, pero ¿cómo él se presta de que para llevar su quita? Porque su quita no es esa casa de Crudeli. Me dice un hombre otro ahorita por ahí por la papada, de que Catita le pagan 18,000 pesos. Le mienten. Ya me había subido a las redes, porque él quiere mandar a los yo. ¿Cómo que se llama? Que no dijo eso ya. Chaguito. Chaguito es lo menos que otra Chaguito. Chaguito, ahorita de que le pagan. Ya me llamo mi loco, pero mí, ya no lo digo. A las 7. Sí, ve lo que no se gustó. Bueno, señores, estamos aquí en el comedor Miguelina, el mejor sazón. Estamos llegando a nombre del regidor, Giovanni Heredia, ese sí es bueno. ¿Dónde está Giovanni? ¿Dónde está? Román de Jesús, el defensor del pueblo. Dice Tiffany Martínez, la gente de Yamasá tiene agua. Atención, Francisco Villano. Dice Jordi, vamos al alcalde Crudeli y yo camino al negocio. Me voy a llevar a su quita. Ah, pero usted está por negociar.
qué usted no le coge la llamada a su quinta en el canal 3? ¿Por qué no se la coge? Usted le tiene una censura, me dice. Dice Jordi, pidan ahí que vamos mejor alcalde. Yo en el camino. Oye, que te pidan. Voy a hacer una cuenta, no me recuerdo de ti. Ahora que está Así mismo es, tío. necesito ya eso es encarnación. Y Luis de la Cruz Francisco. De la Cruz Francisco va a tirar alcalde. Hace bien, déjeme decir. Y Andrés Gómez que se conecta ahora. Déjeme decir que anoche por la mañana se una situación ahí en Mamá. Eso está perdido. No, la calle, que la belleza. Y la cruz, el Dios. Atención, el balón. El balón, abre la vida. Oye, me recordar el matadero que yo dije que. No, vamos a esperar que yo, que Robert. Por el Orlando, toda la cuneta, yo tengo un video, toda la cuneta, eso está lleno de tanta peligrosidad. Vamos a hablar algo ahora, ven, no te me vayas a su quinta. Robert Reyes, por ahí vi yo una publicación de un diputado, Robert, que dice ahora está él promoviendo, que soltaron un amigo mío, que es luchador de Peralvillo, pero ahora él se ha cogido eso para exigir los puentes, cosa que cuando él fue diputado, mi amigo y mi hermano Juan Coso Marte, un gran diputado, ahora está subiendo en las redes, peleando por los puentes que cuando él fue diputado no hizo ni un balén. Yo le cuento, oye, yo le dije a Juan Suazo Marte que debe estar. ¿Por qué tuvo 20 años bebiendo ropa aquí en Masá? Tuvo 20 años bebiendo ropa aquí en Masá. Y no solo ¿Qué es lo que tú estás diciendo? Esto es la democracia. Claro que sí. Hay democracia. Claro. Esto no tiene tres. Cuando el pueblo habla, vamos a hablar, digo yo, no, pero hay gente que no tiene moral, porque eso son 20 años siendo diputado en este pueblo y no es un proyecto que sometiera para beneficio de este pueblo. Y hoy se la pasa criticando. Usted tiene que estar poco de mano. Hablando de que no, que vamos para la calle por los puentes, pero usted no hizo ni una vez. Pero si no lo hizo aquella vez, por lo menos lo va a hacer. Pero ahora la provincia de Monte Plata tiene un senador de Monte de Plata. Tuvo dos diputados de Mayor Peralvillo, tres, Pedro, Suazo y Román. Y el puesto de la Cueva no pudieron que se pueda. Claro, y ellos tuvieron. Que no me vengan con cosas, poniéndose los zapatos al revés. No se pongan los zapatos al revés. Usted no tiene que venir para hablar de esa vaina. Luis no va a hacer los puentes. Va a tener ese puente romántico que es de la Cueva. Ponemos en aquí. Este es el diputado del PLD, ¿cómo se llama? Oscar Morel. Fajabol. No podemos en aquí. Hoy está haciendo todo lo que le compete. No, lo están criticando. Por eso es un papel de otra mujer. Claro, eso es un Para eso usted tiene que ser legislador. Igual que cuando usted es regidor, nada más no puede ir a levantar la mano para irse a beber rojo y comer queso por ahí. No, es para defender el pueblo. Para Yamasá tienen que aprender a votar. Yamasá no sabe votar. Yamasá por 500 pesos un pica pollo y una pequeña. Alguna gente le venden el diablo. Ya la gente está viendo los ojos. Sí, nosotros estamos Hay que abrirle los ojos a la si gente. tú aspiras, dice no, que asumiste esto. Si Julio aspira, no, que Roberto. Que si Julio aspira, que tenga una carrera municipal y me voy a un debate con cualquiera de la oposición y de los oficialistas para cambiar la municipalidad. ¿Qué tú dices de eso? No, tú sabes, desligarme del criterio que tiene. Pero hable uno sin Sí, sin miedo, sin Aquí miedo. estamos sin rodeo. Aquí sin miedo, así Deja esas mujeres, Robert, que son hombres casados. Y que no son una vieja. No, así no. Es sin rodeo. Así no. Ven, Ven, Homero, di algo, ven. Vamos. Estamos transmitiendo en vivo, ven. Dele, dele. Ven, estamos transmitiendo en vivo. San Juan, ¿cómo está la basura? Hay 480 gente mirándole en vivo, ven. San Juan, Te vamos a promocionar la novela también, ven.
palo y pedrada. Sí. ¿Qué tú dices de eso? Sí, eso no es nada. Yo lo digo a Edo, somos luchadores. Oye, Y se le merece ese reino de Evo. sí, se merece. Oye, ¿Eh? se merece. Oye, no recuerdo la obra que hicieron 20 años aquí. Que para Háblame de beneficio. los puentes. El puente de la Cuava en el suelo. El puente de la Cosa en el suelo. El puente de Mamón en el suelo. Ese puente que se cayó. Construcción viciado. Esta calle, Viciado. San Antonio Los Mosquitos, una lucha de toda Pero que lo han anunciado miles de veces, autoridades del gobierno han anunciado que la carretera que viene de Maimón hacia Yamasá, eso que va rato que hay una reunión con los gobernadores, que está visitado, que lleva con el señor, no es una mentira el pueblo no quiere mentiras, es que se comience la obra ya. Pero ya, Adelante, Robert Rey. No, tenemos conocimiento de varios puentes. ¿Cuántas veces lo van a anunciar? ¿Cuántas veces lo van a anunciar? yo quiero, oye, Dame para allá, dame para allá con el campeón. yo que fui, No me volteé la cámara, Yo que fui. dale para acá. yo que fui, Dame a mí. Pueblo dominicano, escucha, que no te lo retiro. Yo soy un gran defensor de Luis Abinader, por serio. Algunos políticos de la provincia de Puerto Plata, sí le están haciendo daño. No es posible que nos llamen a nosotros, los trabajadores, a una rueda de prensa, que el más fuerte va a empezar, que ya está licitado, y no inicia. Dígame usted, Robert Reyes. Usted conoce la situación que sucedió en Tacuaba, en Peladillo, estando allá, que es la zona de San Juan, que fue que cuando se iban a iniciar los estudios para determinar la calidad del suelo y parte de la inspección que se hace para la... No me vengan con paño, no me vengan, hable claro. Hable claro, no me venga a hacer daño. Dígale la verdad, que algunos funcionarios le hablan mentira a Luis Abinader. Ya tiene entregado. permiso, oye, ese puente de los Mosquitos tenía que llevarse llevado a emergencia, como una emergencia, y entonces ese puente con suma importancia, tú sabes, óyeme, tú sabes lo que necesita de Yamasá Don Juan, óyeme, que ya deberían de estar dando los últimos retoques de puente, y ese no se ha ni siquiera hacer No, nada. porque ese puente todavía no tiene la mano de ¿Creen que estudié ingeniería para hacer un estudio yo? No, no me volteo así. Nosotros tenemos que ir a Eduardo Estrella. Oye, vamos a convocar 2 miembros de cada junta de vecinos que quiere Yamasá. Vamos a convocar, oye, nosotros vamos a hacer eso, vamos a convocar 2 integrantes de junta de vecinos, 2 presidentes de junta de vecinos de cada junta de Ustedes quieren que ese mi amigo no y vamos a ir a Eduardo Estrella. Y le vamos a plantear
Escúchame bien, pueblo que nos está escuchando. Felicito a la gente de Santo Domingo Norte. Allí no hay grupo político para discutir los problemas de la comunidad. ¿Qué está pasando en Yamasá? Que Juan Pérez está por un lado, Fulano está por un lado, no se siente en una mesa redonda con la comunidad año tras año para presentar los problemas